Partie 3. Je viens de finir mon burger. Voilà à quoi il ressemble. Et maintenant, dernière étape, c'est l'écrabouiller. Donc, j'ai décidé de l'écrabouiller avec vous. Mais vraiment, j'ai pas envie de l'écrabouiller. Regardez comment il est. Mais magnifique, magnifique. J'ai un peu de sang du bœuf sur les mains. Non, je rigole. C'est du ketchup. C'est du ketchup. J'en ai un peu sur les mains, mais en vrai, c'est beau, hein. On va l'écrabouiller. J'ai pas envie. Je l'écrabouille. Si je le fais, c'est pour vous. Mais je le fais pour vous. Ah, je m'attendais pas. C'est dur, hein. On dirait un pancake. Oh. Oh mon Dieu. Ouh. Ouh. Ah. Ouh. Maintenant, on l'écrabouille. Wow, les gars, c'est trop satisfaisant. Oh. Il y a le robot nettoyeur qui arrive. Ah. En fait, c'est plus devenu rouge qu'autre chose. Mais moi, j'aime bien. Ah, en plus, il est trop satisfaisant. Après, cette vidéo, je pense pas qu'elle va durer longtemps. Mais justement, il y a un commentaire de Ryan qui m'a envoyé en disant j'adore tes vidéos. Mais j'aimerais bien que tu fasses des lives et des vidéos beaucoup plus longues, genre peut-être 20 minutes, 30 minutes. C'est ce que j'essaye de faire malheureusement. Je ne sais pas quel contenu faire, sachant que je suis pas une youtubeuse pro, vous voyez. Je suis une enfant. Et je sais pas comment on fait des lives. Donc si vous pouvez me le dire. Et vraiment, j'adore. J'adore faire des vidéos. Je l'ai fait à partir que j'ai eu mon téléphone. Mais mes parents ne le savent pas parce que j'ai peur de leur dire. Et surtout à mon père. Et du coup, voilà. Donc j'ai pas trop envie de leur dire pour le moment. Ma maman le sait, mais pas mon papa. Pas encore. Mais oh, par contre, la couleur, regardez. Oh, c'est devenu rouge. En plus, maintenant, vous voyez, avec toutes les textures, c'était dur. Et maintenant, j'ai l'impression que c'est plus liquide et hyper mou. Genre, moi, je trouve ça trop satisfaisant. Par contre, je mets ça où? Mais je ne sais pas. Ah, c'est trop bien. Mais vous voyez, moi là, j'ai un nouveau slime qui va s'ajouter à ma collection. Oh. Oh, je suis vraiment contente. Si vous entendez un peu du bruit, c'est normal, c'est mon aspirateur. Après, je vais aller dans la piscine. Mais dites-moi si vous voulez que je rachète. Mais cette fois, j'achèterai le Gokadi. Ou alors le donut. Dites-moi, parce que... Ou alors la pizza. Donc, ce qu'il y avait au magasin, c'était le gâteau au chocolat, la pizza et le donut. Et l'hamburger, du coup. Mais celui-là, je l'ai déjà fait. Je ne vais pas le refaire une deuxième fois. Et dites-moi si vous voulez que ça, j'en rachète.
Moi je trouvais que celui-là était trop mignon. Mais on va enlever l'air dans la prochaine vidéo si vous voulez. Par contre, j'adore la couleur. On en parle de ce rouge. Et en vrai, je pensais que ça allait pas être top. Ça fait 2 fois que j'en vois, mais aussi sur les réseaux. Et je voyais que ça avait l'air trop satisfaisant. Et du coup... Mais... de temps en temps, parce qu'il y en a beaucoup d'abonnés en Belgique que j'ai, en tout cas moi. Et qui de temps en temps, je vais dans des magasins et ils me disent « Oh, bah, celle d'Edel la Best. » Heureusement, il n'y a pas mon père. Voilà. Mais de temps en temps, on me dit ça. De temps en temps, je reçois genre des dessins, des cadeaux. Genre. Voilà. Donc, la dernière fois, il y a une fille, elle m'a fait un petit dessin. C'était un petit cœur. Genre, je pense qu'elle savait pas que j'allais venir, hein. Mais je sais plus. Mais sur mon autre, sur le téléphone, wow. Sur un des posts que j'ai supprimé, j'ai mis que j'étais au recours. Et du coup, ben, je pense que elle a dû regarder. Et voilà. Donc moi, j'étais contente. Et elle aussi d'ailleurs. Donc si tu regardes cette vidéo, ben je te fais une dédicace à toi. Celle qui est derrière son écran. Ah mais en fait, je pensais pas. Moi je pensais que ça allait être une autre couleur parce qu'avec le jaune, le blanc, le rouge, le beige, je me suis dit oh non ça va pas être joli. Mais en fait, si, c'est trop joli. Juste ça peut rajouter de fromage puisque il n'y en a pas assez à mon goût. Bon, il m'en reste plus beaucoup, mais c'est pas la quantité qui compte. Voilà, on va faire une petite mangue. Voilà, en fait j'ai un petit œuf là. J'ai un petit œuf qui est là. Et maintenant, et ça va incorporer avec. Et voilà. Et ben vous savez quoi, on va terminer pour cette partie 3. N'hésitez pas à me dire en commentaire si vous voulez que je fasse d'autres vidéos, genre quel style vous voulez, ou alors dans mes posts, je vais vous demander, d'ailleurs je vais faire tout de suite, quel type de vidéo vous voudrez faire, vous voudrez que je fasse, et je vais le faire. Moi je vous fais des gros bisous et à bientôt pour une nouvelle vidéo. Ciao!